Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa alihi wa sallim wal malaikatil muqarrabin wa ashabi wala masyaikhihim wa masalihim wa atba'ihim ila yaumiddin wa ila ahli masyayikhina wa walidina wa man haqqan alaina wa ila ahli muslimina muslimat wa mu'minin minati ahliya minhum wa ila arwahil ayyina qalbi syukur billahi lahum al-fatiha warahmatullah a'udhu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim.